alam, party alam, lapen dhormo alam chepatinti chesong nangji pusi pulo, laso apotsi hala netum song pen keklem apot abang ingtonkoklo. Dak kadokave chingrum per alongsi do nangji pu apotsi ingtonkoklo. Athema hala kaprek kaprek atum ta asong pu chi-or re tangte lake chunchedet puke mati di. Lasi angri isi angdon isi alongsi do nangpo pusi daksi apor nangchipidunlo. Lasi mo hala kechengthu abangke mo isi apor ke mesi chengthupo lake. Ke non apor abangke kadokave ta isivet do nangpo lapen laso kemang chunche tik abangke arjap thip nangji lapen ningding nangji neli pulo aphong phong lo de. Ningdingpik nangji. Kachesong ke pini penap chunde di pu alam kali, ningdingpik nangji. Laso puname sore cheplang pelo lake. Pini thor urlo, alom somep chok cheplang pelo lake. Ningdingpik nangji lapen chechak un nangji. Lasi non dak ingkoi arni ta kachingvai pen jongsi angthek meme, angthek akimi klangkelang pulo tangte hadak pen malo chesong nangpo. La konat masi mati kai. Lapen kopima kachechak nangchechak hai nangpo. Pirthe along ke akejoi thang ma longlelo. Lasi la thekser atum pulo ke di, kachesong thekser atum si pulo, "Freedom is not given, it is taken" pu. "Freedom is not given, it is taken." Mane akejoi nangpipelo lake. Lapu na ho ponoi ho nangpipelo. Chichidun nangpo. Chesong nangpo lake. Lasi itum jongsi chichidunde, chesongdunde pulo tangte longlelo lake. Lasi non nangpi ingtungte, dak pen thur ingtungte ke di, thur ingtungte pusita ilitum si chesong nangpo lake. Itum alongri ke di, itum aphelang ke di, itum chesong nangpo. Lahelo. Lapen non ason apor keme ke anpar ke nangklangthelo de, don atum neli pudaklo. Non ason apor keme ke nangklangthelo. Jongsi itum non ta la song pen pu chivung rep pulote chepon rep pulo tangte anpar ke chunchelo. Lasi anuttin aphan ta la song alam abangke ipisi baret nangji non abangke. La itum akhei alam chimatha nangpo, non laso akemang abang plengple tik abangke itum kadokave ta song alam abang chitene et nangpo. La angri isi angdon isi alongsi dopet nangpo. Ethe vet elam abang chokjam det nangpo, la eklai vetsi ningje vet nangpo, elam ede eklai vetsi ningje vet nangpo ilitum. Alote chunpo. Lasi non ingkoi arni chingvai nang pulo, chingvaidun nang. Kadokave ta lake chekroi sarlo ke di, kachingvai abang, chingvaidun nang. Chingvaidun nang, lahelo, kachingvai abang choklo, chekroilo, seta dak pen angthek keme rat aning theklong alam ke lake klangvek nangpo, lahelo. Lapen kachesong pen chun un. Kachesong pen chun un pu angthek ke itum pirthe along phurkimo along pudam lap seta longdam un. AFSPA pu aron langno, Manipur along laso kedokok ajoine, North East along laso AFSPA pu ajoine pen, Armed Forces Special Powers Act ajoine pen, Manipur along hele ke-aptap, monit kepachita police army atum, lapen mek langno, no langno kechan ajoine pen, haladak Irom Sharmila pu inut arloso di okorjang lang. Ningkan 17, 17 years an choche kachesong di, anokan pipe chut plot pensi alang ketung ketung si ningkan 17 kachesong di. Non ke AFSPA virelo ke di, virelo ke di, virelo. Kachesong me kichu nangtheklo ke entela. Kachesong me kichu nangtheklo. Lahelo, lapen Punjab along ta. Punjab along sitame India government atum laso Farmers Act pu aron langno kapadokok ajoine, sai katiki rat aphan heno pu ajoine pen dak Punjabi atum kachesong tovar suding atum keng pen kedam tractor pen tovar suding atum hem si kim krai si chutun chodang bom, chutun chodang bom si dambom lo atum. Inut thilot sangse, banghini thilot sangse, bangthom thilot sangse, dambom dambom. Non ke laso Farmers Act si angthin kethenei asorkar aphansi pachingsek dak. Kachesong pen chunlo ke. Kachesong pen kechunlo lahelo. Lasi ilitum ta kachesong pen pachun un papleng un pu abangke anuttin ta ning kethe abang do nangji. Ining kethe pen klemlo pulo tangte pachun unvekpo. Apotsi non laso akemang ta itum plengvekji seta itum arjap un nangji lapen ajir kiding arjap un nangji. Mep daphrang abang cheplangple, ining ame karedi akri tongkri nangji, thengmi nangji, sok pon ame kalidet nangji, lahelo chiningri abangke. Lapen itum methang methang ajirpo jirpi do, methang arong rup do, methang longri longpat do, chethan nangji. La kachechok kachetheng hormu kapehenolo pulo tangte lake ajak dingdelo donmarli atum lake. Short life lo lake, jutkokpo lake. Chetheng phruphru, chechok phruphru, hormu mekai lapo jutkokpo lake. Itum ingsamjin pen chesong nang seta arjap thip nangpo. Lahelo, akenangsot ke lake ajak dingkruipo lake. Seta itum chechok chethenglo pulo tangte lake prat phunpo, jutkokpo. Lasi itum kadokave than nangji, la arakhi pen ane kachesong along kedun abang chokchelo lake. Lasi methang ajirpo jirpi do, methang don rap do, methang ahavar do repo chethan peme nangpo, kachesong abang kechunvek nangji ke di, lasi itum kamatha koson ma, kachekroi koson ma, laso ateng si dam nangpo, lapen chokjam abang la chokchelo. Itum aphan nangkejapon atum doji, halatum pensi itum chingki chethan, chingki chethan si itum laso ateng si dambom nangpo. Anuttin alam ethe pulo tangte lake lelelo. Chokjam lo te he, lele lo lake. Lasi don atum rap atum, non abangke nelitum press conference dolang pusi press conference dodamlang, isi apor dokok pen nerkep ansi do-i pulo seta don throksi pulo sik thu bot lo. Amatsi press conference dodetsi nelitum chevangthuji. Si non apor abang nelitum jer sovet tame pu lam than tekang lo. Kadokave ta itum ning theklongle donang, arjap thip nang, pachunvek nang, lason apor keme ke anpar ke itum along nanglele lo, la ning chibit ding nang lahelo. Kardom. Pawan Kumar, go back! Go back, go back! Pawan Kumar, go back! Go back, go back! Neta keman chunchete! Go back! Keman chunchete! Go back! Neta keman chunchete! Go back!